tuk chu nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu tan pathian thu hoi Kirin Kraws lam I Thlir ti kan ngai thlo le dona he thu hi lalpanin kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia Korin khomite hne na tirko pola le khathon pakhat na bung khat chang som pariat thu hi lo ngai thla ila Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna anisia Keini chandam mek te tan ro chuan pathian thil ti theina ani zoke lalpana thu malsom ro se amen hoi Kirin Kraws lami Thlirang kan ti hian lali suan min riat rengnan he hi lo ti thin ro u tia ataksa le thisen en tirna changle wain eya in thin tura thu min pek khami phe na thu isuan anun zong zong pai veka kantana anun hlana pathian fa te kan lo ni le theina tura Kraws atur na te athi na te thi na nia atho le na te wana kantan mun siama akalla acho le tak thu zong zong min riat thar nun tir le fo adu na nen hian ain zom tlatani tirko polan Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna ni sia ti hi a omzia chu lali so Krista tlan na ana tho omzia hre thiam lo te tan chuan pathian mi hrenga lo changa Kraws a thi thu soi hi thu atla kani pathian chu tiangin mi hring te ti hlum turin a om mai lawang pathian nep takani chu ti hi an ngai dana ni thina amai ro chu misual te tur ai atur na la hian hre thiam lova keini chandam mek te tani ro chuan lali so Krista Kraws chu boral mek te tan atna ni lain kan tani ro chuan pathian thil ti theina misual pathian fa min siam na ngai dam tlak to lo te ngai dam na kan chan le na mi bol lo te vur anga kan var le na sil thiang hlim na kan chan na mun ania wangin keini chandam mek te tan chuan Kraws thu hi pathian thil ti theina mi hring nun zong zong min thlak thleng sakna le amin transform sakna ania wangin a hlu mani tin hoi Kirin Kraws lami Thlirang kan ti hian nun chak lo le tlufo thin te tan Kraws lam Thlir ti hian omzeril tak ani bokani Kraws kan ai o a kan tur ai tur tu in pekral vek na kan en hian heti mai mayanunga suarong bola du dan natal mai thei kani to lo pathian fapa lali so Kristan ka tur ai tuarin pathian fa a te min lo siam le theina turata na ataksa le thisen ahlan na wang hian holam takatal thei kani to lova kanuam ti zong hlir pan thei po kani to lova pathian fa anga kanun atul to zo kani tia simna omje thuk zok deeper repentance anti ang chinen sual khuat lua na te pathian mangai na le athu le adu zong tui chil tlat na chu chuanin ako ka a hoya wangin hoi Kirin Kraws lam Thlir ti hi apoimo ani Kraws lam Thlir to manglova ti samit menga khovel thil hip na salatan hia ol ma Kraws lam thin lungai to na alang to manglo bola te chuan Kraws ngai lu to lo kan ni chuan kan omna mun kan in bi chian apoimo in atul le to ti in theta ila avan du omte lul Thomas Kempis Khan isu hian alarm hlimpui tu tam takania ma se Kraws puwa atana tur tu chutlem te ani ti inalo soya he thu hian ngai tu ati thui ani ngai tu chiana a omzia kan hret fia kan manfu apoimo khop mai kan rama mitam tak hian Kraws tu hi chu angai nom zong kan zonga asoi thiam te soi kan ngai thacha ka apu zonga soi hi chu kan ti saril ru hianin alem thadu tlat thin lova apu zonga soi hi chu a ha thlak awang hianin
kan ngai vendu te chiam lova amen te po hi thinlung takapek a har thin adik na rema ila thinlung hian pom a har sa ti thina pathian lal ram thu kan hlimpuya pathian lal ram din tu tur cross lam thira pupe lalpan azong thung ani puar van lal za va hian a hlapua hoi kirin cross lami thirang ringnun khovel zu na waite nu chon ram ring bileng ram zong chol na ram renga om si lo ti in a lo po chuaka he la ye cha ma he po hi ngai to chien ngai takani cross thil ti the na chun na chuan tu ma an dingam thin lo an mual pho na an sual tarlan na mun ani awangin cross lammin a thlir chuan ama ain mu a chu atlom na mun ani le thina chu anun din tharle na mun ani tlat thina ni cross a kir le atul chan kong dang le chu cross hi sual ne na mun ani a Krista rola kan mi hring hlui chin ral na mun le tunge kan ni ti in en na dar thalang ani dar thalang ma a idin chuan midang ni lovin nangwa nge in muang cross hi thirila chapo thei in tha da thei tu ba kan omarin om lovani cross chuan kan ni na kan din mun kan ngai hlut tur min ko mu thin he kumbul chol kar tira hian malam kan thlir ma in cross lam thlir ma sang u ti chuan kan kongzo tur adik le diklo te po kan mu fe in kan ke pen chu chuan ati dang lam nge yang ti hi achiang ani lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung permin mangai tu tukina hian damte in min kai thovini khongai na tharimin an chantir le hi kan valom lom thu kan run seye lalpa devotion toite hoi kirin cross lami thlirang ti in hun kanan mang hole ta a khongai takin he kan thuzir hi kan zawa yatan mal min som sakla Vawiin kanun kong Hruaitu ta na nangin min man sakle thewang che min chandam tu kan lalpa iso Krista mingin kan tile amen lalpan malsom theu ro se nilen nuam le vekule